Haleluia. Ya. Ia le lofa maleanga le lei o le tua nei foi tula le fiafi. A whero ai foi ma whatalo whatu pa ia ma le malu le aingo o le tua, le aingo le whatu o tua. Ia ele ngata foi lea ia, whatalo whatu foi le tūtina o Keriso. Whatalo whatu foi au aunga a le tua, e so se whata foi tauranga i pia. Io lato pape foi o lato whalitua. Ia ele whangaro ina foi le tu asina sina. Ia oro pare le marui. So se ainga. Ia oro le alawa utou oro whaima. Whamalu si au. Na ialo ma whanau o whengai ma tiute mga ruenga. Ia e ngata foi lea ia, whatalo whatu i le. Pa ia rasi lasi o le tātou mawhutanga. Te loa ia mālora ngā lulue, ia o le aso foi neo whai ungo whe au mga ruenga o le neiva yaso. Ia e whaftai leanga le lei o le atua ia, oro maua pēr mālosi whale anganga. Tātou te moi aro tātou ngā lulue whale tino. Ia ai sirisi a foi aro tātou ngā lulue whale anganga. Awa ale fole tino ia ele malosi o tātou o la whale anganga me le mori atua i le anganga whaftai i tātou ainga malor wha marorosi malor ngā lulue ele ngata ele tono whare whainga ruenga ia e whape foi i ngā lulue i ngā ruenga le atua i so se whata whai tauranga i fia ia mori atua i le anganga whaftai au tau sunga i whawhia ngainga malor wha marorosi Malore ngā rurua i le atua marona whina ngalo. Te tonu o le tere lawa o le popo ia e suai le lolo. Tere foi o suru ia e whape foi na malama se la mepa e tātou te wha muuma wha suru. Ia a war whina ngalo le atua o lo tātou tau asuina ai le ipo vai o le ola o whina ngalo le tua. Me le ia, whatarofa atua e nea fiafi, ia, wa ia o maru o tātou mawhutanga. Le whangawina whoisia mātou e kāri sia, ia, i sunga i whawhengainga i so se pata whaitauranga i pia. Le roa ngā o tū sila fia le tau whailoa i nā whoia, ia utou ato na lau fo utou sila mai o le fo utou e sau ilunga o le TV a le Global Kingdom ia e mori ato e foi se fe au au mai e le atua ia e whaamaru si au ato e foi tātou mawhutanga paftai atu foi le titalo paftai le no manu ia au whapeo na alo whaiwa ia i fe au mga ruenga papitoa whataro whai lau sunga i le Te tai al TV, au sunga le whaatonu, au sunga le whawhengainga mai, ia whape fwoi wharitua, whamalo le titalo, ia whamalo fwoi ngā lulue le, ngā lue ngā le atua, wa vea lawa le nei a fisa whaasara lau, ia wa au atuai le whiau maritala le leia le atua i so se tu le manu le larolangi. Mele mamori atuai le nganga whaafitai, ia mo le nei avanoa mo fai fona ke mo wai le avanoa le nei vai aso sa le mo fuse vai se avanoa le na vai aso mo tuanai ia ona sa tuangia le sunga i le whaatonu ia ai whaaftai e fai aso le atua nei fulu tātou toi mafuta i lumo nu ai lo tuonu ia ona le lofa maleanga le lei o le atua fai aso ale atua ia le fulu tātou toi mafuta ia po ia le vi inga i le atua wa o ia na ia tāpena ina masaunia. Ia le nea wano o tātou toi mākutai. A nei tūlai o te rosi o tātou o i le atua i se tatalo. Ia ua mātou toi a whiatu le atua i le mamalu maripa ia o lo no whaali. A wale whaua o mari teimi o le au saunge. E tala no atu e ala i lau a fionga. Ia o nei mea umapena i sila fieta maa. Tātou ina atua le loto ma le anganga ia te oe.
awa ale se whauuna mai le mana o lo nganga pa ia. Wa o whaia fua le nei mata upu e au noa ma le whauunga. Nala lea wa o wala aua tuai ma le nganga ma walalo ma le whaaloalo i lo nganga pa ia fio mai oe. O oe ona le upu. Na e au mai le upu e awao, e awai, e whaatonu, e whaapoto ai i mātou e ala i lo mio tonu. Lau sauni e momori i lo whina ngalo. La fitia le tangata whatau waa ma le vai. Ia ai whetalai oe. Ia ruatu lau upu ma le mana. O aisia nganga o le a whalongo ia la tutalia le fio mai o lau upu. Ia e whapeo na whaola i nai o mātou nganga. Tālo maole. Whamanuia iau auna i so se whata whaitau ngai fia. E meise ona i o mātou ta māma tina mātou tua. O lātou tui pele mui papanga. Ia i le titaro a wale alo whaivo aluma. Tama whanau o Samoa. Ia i so se tiute. Ma so se tofinga o whiriwhiri ai i ngā rurue ai. Ia wālawa le taua tina ena le ngā teltino. Ia e siri le nganga. Taro la nei tula ia amateina e lau fio, nei mata upu whaiwe oe, tu maule o le whatawa i tangata. Ia e fo atu le vi inga, ia te oe o le o le vi inga. Taro whamanuia mai oe le nea fiafi, siri o na e whau, mai whamanuia e whapa ia le whalongo, ai la tō o le a whalongo e lau fio le nea fiafi. Ona o lo rawa suafa Yesu a mātou wore, ma mātou wala awa tua nei. Amene. Amene. Ia ia le tua. Te rosi o tātou talatala noa foi. Tātou talatala noa ma tātou whasoa whareanganga. Tātou ki tala noa ai. Ia ke rona wai ruma le skrimi a tātou tusi. O le tusi a le profeta o Isaia. Ia ele Isaia e lua. Alona mata upu mua. Lua ma le tolu. E ngata foi lea i o le tusia le profeta o Hosea. Ia i le mata upu mua. Ia se iona mai le fitu. Te roa le tā ua i o ne mata upu. La tātou tala noa ma whaasoa ai. O te fia tala noa la ia o e le afiafi le nei. I le mea na fili ai perfeta nei i to alua e le atua. Tau le foi le nuu o 𝚟𝚒𝚍𝚘. Ai le iwairua ina le nuu o 𝚟𝚒𝚍𝚘. Te iana a mata mai teimi o tāwita. I le lua Samuelu e lua sifuma le whā. Ta sina tusi o ro manino mai ai le teimi na. Na wina tua e Samuelu na wina tua e tupo tāwita. Le tangata ino e ai o apo. A tua i matoi ina. E oe whaitau reo whai o le nuu. Aurona au tua, ora le mua le tupu, sfuma le tasi, aurona whai upu mua. Lua sfuma le tasi, aurona whai upu mua. Pamai, ua wha oso e sa tangi tāwita e whaitau reo whai o le nuu. Ona awina tuaile e tāwita. O le tangata ino e ai o apo matoi ino le nuu. E oe whatamilo e whaitau mai leo whai o le nuu. Ai pesa whaatau ia i o apo le. E aure a tāwita, lea ngola ino i o apo. Ele se mea mai le atua. Ai na alu i o apo e whatau nuu le nei FEAU. Ona ole manatu i o apo. Lea ngore FEAU o le tupu, marisi mea. Ole manatu i o apo. Langa a te ua whatau te atu a tāwita, ona whao o ele tāwita i a te i o se o le oti. Langa le na agua i o apo matoi ina, mwhata milo mwhapeo na whaitau reo whai o le nuu. Whamai wa o i o apo matoi ina mwhaitau reo whai o le nuu. O whaitau reo whai o le nuu, o no maile nuu mera matuina atu i le tupu o tāwita. Ai eile mena tupu ai i le mea. Langa na misi ai tu ai na e lua le whaitaunga o le nuu.
tasi le mea na matua to asa ai le atua i lana au no tawita. Awa o lea wa mai leo whae le nuu. Ai misi ai tua inga e lua. O i tua inga e lua na misi al whaitaunga leo. Le tua inga o Peniamina. Ma le tua inga o Levi. O inala peia o inale ata. Le na au mai ai a. O le a o le teimi e wairua ina. Ele nu o Israelu. Ele i uma na mawai atu le oki o Solomona. Ai wairua ina lo le nu. O ila. Na balawina i e roe le atua. Ina ua wairua ina le nu. O na avele o i tua inga se fulo o Israelu. Ma tuu i lunga o le North Kingdom. Ai kuifa le tua inga e lua o Israel o Utah. I lalo le South Kingdom. O le South Kingdom lava le tua inga o Utah. Le na filifilia mai ai le profeta o Isaia. A o le tua inga e se fulo o Israelu. I le North Kingdom. Le na filifilia mai ai le profeta o Hosea. E lua la profeta na filifili mai e le atua. O le profeta mai le tua inga o Israelu. Ma le profeta mai le tua inga o Utah. E tofua la profeta i e to alua. Ma le vision na ave i e le atua. Le ngaluenga al tangata na filifilia i e le atua. O le ngaluenga Isaia. Ma le ngaluenga al profeta o Hosea. O le la tātou tātale no mua la, i le ngaluenga al profeta o Hosea na au mai ai ma filifilia i e le atua. Whamai le atua ia o Hosea. Whamai, alu ia oe. Ma e whai a wā, i le whawhine talitane. Ai pe akako wawa aia i le whai upulea. E pe e fani le tātou whaalongolongo. Langa leu whamai le atua al profeta o Hosea. Alu ma e whai a wā le whawhine talitane. Whamai lang tala atu spaia. O na alu ai le o Hosea. Ma whai a wā le whawhine whaitaanga. O le whawhine la talitane. Whamai tala le tuspa ia. O le whawhine o kōmeri. Le whawhine o tiperima. Ua tō ai whai o ia. Ua whanau mai ei. Rona tari mua. Inga ua alu ia o Hosea ma ngofo ma le whawhine karikange. O ngā whangau ai o le whawhine karikange. Ma o le kama mua le whawhine. O le kama. Whamai tala le atua ia o Hosea. Ina ua whangau le kama. Ua whaingoa ia le kama le o al whawhine karikange lea. Ia ise reelu. O ise reelu. O lea aso. Whamai tala le atua. Ua wheterai mai whai ova ia te ia. Ia e whaingoa ia te ia o Israelu. A wae toi titi o na utawi atu lea o le toto Israelu i le ainga o ieu. O te whau matia le MALO le ainga o Israelu. O pe whaoringa mai. O matuare fia le atua i lona nu o Israelu. Leanga ua whamaitara tuspa ia wa kele ngā whaikaanga, wa kele ngā murilua, wa kele ngā o ese mare atua, wa peo whoringa mai wa ui mai o lako pua i le atua, wa lako le pe whoringa mai wa lato le amana ia le atua. Ai akako kilo ai le amatanga, i le kaimi inga wa ore nu o Israelu. E temi foi le inga wa oki o sefa. A ono no foi le nu i kongo o le nu ai kupito. A ono fo polonga ai.
Pe au ina mata mai ai ona nau le nuu ma ua hifo le nuu I tupua o isa o ai kupito. Pe ia rao I le na mata mai ai le whainga tau le nuu. Lenga lena ola hifo le nuu o Israelu sa ola polonga. E lenga tena ola polonga. Ai sa ola au aunga fo I e tua o Israelu. Pe tasi le nena whainga tā ai le nuu. Langa lena au wina tua I le atua lana perfecta o Mose. Ina ia au mai le nuu. Ina ia o mai au auna mai ia te ia. E mo ia la lena alu Mose ma au mai le nuu. Mai le mea sa no fupolonga ai kupiko. Ai sa au mai a pe e o mai le nuu. Ai lo I aiso la to loto. Sa pe sa ma mao la to loto ma le atua. Langa fo I lele I ola I fo tongo o se whakeo I sialo. Sa ola I fo le ola wha pau pau. Sa ola ma au auna I atua ese. Ele I au auna I le atua. Le ala le na au inga atua I Mose. Ai la peo whainga ka. Le ala wa o teimi wa wina mai ai le atua perfecta I e to olua. Ina I atua e wha sao. Ma to e wha tonu tonu. Le ango le nu o Israelu. Le ala le na au mai ai perfecta le Hosea. Ina ia wha a ka kira I pie whani a ka kou. Le upo le atua. Pamai aru ia oe. Mai ua whekarai mai ia le atua. O na aru ele o ia, ua whai maana wā o kōmeri, le a whawhino ti peria. Ua tōwhoi o ia, ua whanau mai e ia rona atari. Ua whekarai mai whoi le akua, ia whai ngoa. Ile ingoa o Israelu. A wā e koi kiki o na o tau ia tuai lea o le toto Israelu, le a inga o ieu. O ke wha umatia foi le MALO o le a inga o Israelu. Ka kowa ai ai. Wa wha alia I le fia o le atua. Ma ka ulia foi na, e koa kolu whanga o le finge. E koa fua le whanga o le finge lea. Ma le mea o fima ngā o le atua. Ina ia kau ma wha mangengo ia Israelu. Lona le fia ia Israelu. O le rau whai mai lea kua I le kama makua, I ngā ua whāngau kama makua le mwhai ngoa ia Israelu. Whamai, o na au tau ia tuai lea o le koko o Israelu. I le a ingo iau, o ke wha umatia foi, le MALO le a ingo Israelu. O lea aso, o ke ngā wia ai au whangau Israelu. I le vanu o Israelu. Wai, o le kako kilo, le manino upo le atua, o le pera o le aka le o vaenga I e to olua, o le fofinga karikange, e whaakusa le ngā o Israelu, a Hosea, e whaakusa I le atua, kusa o le aka le lenga manga o I le atua, ngā manga o le atua, I le fofinga karikange o Israelu, ao letua le wa uima ya Hosea kusa o le manga o letua inga ia koe ngau mai loto longa ngu ia keia langa o le ua kako wa ye pe uforinga mai wa ui mai kuo le ngu I letua o le au ngā I o le mea o le ngei makaupu langa o le foi kelinga nga pe o le tau tupu tu tonu o le ona whakeri sano tātou le nei vai tau ma nei se fuanga o tātou o lai. Pe o le au kūnga o le kako maka upu le fiafi nei. Pa mai la ia, ua koe kofo o ia, ua whanau ai le tamateine. O na whetarai mai lea o Iova ia te ia e whaingoa ia te ia o lolu ama. Awa o te le toe alo whātu I le a inga o Israelu. Ai o te matua ave ese I la tō wai. Ua whāngau kama makua. Ma ngā ore atua inga ia ngā ngau ele au whanga o Israelu I le a ingo ieu. O te wha umatia fo I le MALO I le a ingo o Israelu. Ale wa koe whāngau le, wa koe kōr whapinge kaikangi. Ma koe whāngau mai le whapinge. Langka makenge, whamaile kua whai ngoa ia roruama, awa
ia lolu ama awa o te le toe alofa atu i le ainga o Israelu. Ai o te matua ave ese i la tau ai. O le koe mga o i le kua. O le e pea le a kau kilo i le FEAU. Ia kako ilo le leia a tātou au auna i le atua. I o tātou lona tātou au auna ma le wha maoni ma le amio tonu i le atua. Awa a o ka e kaole kua e se ka ngaka mai aia. E whenga kāia. E le leile alu ese o oe mai le atua. Ai le anga alu ese o le atua mai ake oe. Le rau kako wa ai mene kupu ia Israelu. Le o whanga o mangere kengere o loluama. Fa mai le kua ai o ke matua ave ese i la kou ai. Fa mai le kua la ke ave ese. Ai sea le anga ia mo le meo kanga ka le usika i le atua. Ma le whaalongo i le whinga ngalo le atua. Awa a kako le usikai ma kako le whaalongo le whinga ngalo le atua. Ao ngave ese le kua oe ma ko whinga o le engalue ai. E mkua le kako koe whiu ke kamo whai se mele le le bao kako ma le atua. E whinga ka. Menga e ka kilo i le mele ma le menga makua ia ve ese ai le atua longa ngu mai a keia. Pamele o so nga mai a ole a inga o yuta o ke alofa iai o ke whaola ia te la tau ona o iova lo la tau tua. O ke le whaola ia te la tau i le au whana po le pelu po le taua. Po solo whanua, po awe tie i solo whanua. O ia whamai e ese le menga kupu ia Israelu ma le menga ma le whina ngalo le atua. Awa kako mako whau ma kako kilo whale nganga. I le menga inga whilwhilia e le atua perfecta nge kōlua. Ma le mea wa ave le atua makala ngoa iei le atua ia Hosea. I le ngaruenga i Hosea, profeta Hosea. Ngaki whaki ngoa. Le ngā makaurio kaimi le wa whaisi ma wa whaisi whewheu o le nuu. Wa pe wa kau alo e se nuu ma le atua. Wa le pe wa le ngā inga whilwhilia e le atua perfecta i e koalua. Ma whiwhiri ai o sea e sa ngaki whaki ngoa mera o mga o i le atua. Whai le whapinga karikange e whakusa i a Israelu. Ai whai o sea e whakusa i le atua. Uso reo mo koe ruaku le atua. E kau whai e koe ngā ngau mai le loto o longa nguu. Po longa MALO i a keia. Haleluia. Pamaila ia. Wa ia whaatea ia roruama. Ma le susu o na toa i le o ia ua whanau mai ai le tamatane. O na whapea mai ai lea o le atua. O le atua. Ia e whae ngoa ia te ia o lo ama. Awa e leo so unu o tou. E leo so tou atua ho ia. Kako whanau ia. Kako whanau ia i le mele waku. Ma whangau mai rara kamara i tiki lea. E ronga koru an whangau rofinge, e koa rua kama, e koa kasi kenge. I ngā o whangau mai la kamara i le kamara kiki rea, o whae ngoa i alo ama, whamai awa e leo so unu o tou, e leo so tou o tua fo ia. A ore whaitau a o whai o le whanaunga i Israelu, e pei o le one o le samkapo wai koa kele i o le mu. E leska mai mu. Ai ole makua whakau ke e o le ngu i le atua. Kele ala ko whale kongu. Ngā a maka mai ai i kua pēkau kilo ai le kala kuispa ia. Ngā a maka mai le kaimi ngā a mai ai e mose le nuu mai le polonga ai kupito. O whakau ke e ale ngu. Ka koe wa ai kaimi ngā wa au mai e mose le nuu. Whamai e kako kele mai doa, pole ala menga koe ka ofia i ele atua le ngu uinga o mai whaapsanga i mai sami ula. Kako kele mai doa, pole ala uinga. Ngā ringa ka ofi ele atua le ngu e whaapsanga i mai sami ula. Usa o le
tes le ale tua I longa ngu. O le kaimi le la aksau le kua se I va ai longa ngu po fere I loko. Ka ko va ai le mea kupu ai. Ka koe ka ofi I le kua mai le koe musika ofi le ngu. Ngofo le ngu I le whaapsanga I marisami ula ula. Ai koe agu le tua I oia whalau. Koe whaakongu whalau koe kuli loa mani ngu. Ka ko va ai le sa pe pese le ngu. Whamaka kuis ko ia sa pe pese ma o sanga mu fia wa le o marisaro konga. Ai inga ua va ai a kule ngu o mai ia whalau me lang karioka. La ngai koe whaasanga lo ia muse. Ai ia se mea ngā lei fuanga au mai ia mako mai e kupiko. Anga kua mako e kupiko mako ke oki ai. Ai langan mako oki le wau. Sika ko whalongo la ia ino mo ko mumu ni. Mare whai kio ni. E whai ngā kai o le mea. Langa ngā ese le kua sa au aunga ia Israel. E rei au aunga I le tua. E lakula e winga koe le kua langa perfecta e meiro ngu. Le me sa ngu whapolonga ai. Wa masangi ale ngu urei foi kupua sa I foi. Wa le ala whainga ka whainga ama whewheu le ngu. Le kaimi ngā au mai e mose. Langa ngā e koe laku mose. O ko I inga. Waro mako kua kanga kore ngu. Wa whainga ka wa masangi e kanga kore ngu. Ile au ngai kupua o ai kupiko. Le ala le mea ngā pe o le kasi ngā whainga ka marwhi ka o le ngu kaimi ngā mai e. Le ngā ua masangi. Le ala maua o mai la voi I le kaimi ngā vai lua I le ngu. E vai lua I fole ngu. Ua makua whewheu ua ma whainga ka. Le ngā kaimi ngā oke solomonga. O le kaimi ngā vai lua I ngai le ngu. Makau ia la e mai mo ia Isaia ma Hosea. E koe mai o iei kupu o yuka. Kaka ingoa ia Hosea o io tama o asa ma eskia. O kupu o yuka keminga. E rei whapefo ngā rei kupu o yuka. E mo ia a sa le foi kupo yuka ia. Sa whare tolu foi kupo yuka ia. Le ala wa kako wa ai le ala wa saure tua ma whakongu o sea. Inga wa saure le profeta o Israelu. Ka MALO o sea. Le profeta o sea. Whakongu e le kua. Alula ia e whai mau wa le wapingi karikani. Whanau ka mamakua. Le whaari e ngā le fia o le kua le a ingo iau. Onga rea, whakau ke le kamo o Israel, whangau le kenge, whaari mai foi e ngā e le tua, ronga le fia le ngu, ma ua kaua I ngā e leo songa ngu, ka ua ia, koe ka ua ia o se ngu, o se lako ngu ia, e ngu o Israel le tua, wa, whangau mai kama muri, ia o le mea foi nganga whai ai. Paari foi le kua longa le makua ke ma le fia o le atua I longa mu. Haleluia. E whainga kai o le mea le whainga o pie. Langa ua a maasangi kangaka I se mea ngā ola ma au ngai. Te koe saupo le kongo le whaarakanga. Manga lua le whaarakanga. E le koe e le whainga o pie fo. E whainga ka, na ngā whaia ngā ola I whaka ngaka ia I le mea ngā ola ai. E ola I whoi e koe sauwha konga whaarakanga. E le mua se ora ngā atua toa. Ma fua I sea, langa ua ola yama ma sanga I kai peo le mele ngā kupu ia Israel. Ore, whiwhiri ngā langa, lenga whiwhiri ai o sea. Ma whiwhiri ai e le atua. Ma whaangofo le whiwhinge karikange, o ngā manga o le atua, inga ia koe koso mai le loko ronga ngu ia ke ia. Par whawhinge la ka whiwhinge karikange lea. Par whaakusanga o Israel. A o sea, o le whaakusanga o le atua. Wa manga o le atua, e koe koso mai loko ronga ngu ia ke ia.
mai le ola whaapau-pau, ma le ola le kapasa le o ia le ngu. O le perfekaranga o ai foi o perfekaranga o Isaia, o Hosea, au Isaia. Ese foi le visenga filfilia e le tua ia Isaia. O Isaia la mai le kua ingo yuta, nga filfilia mai e le tua ia Hosea, mai le o ia Isaia. E saura Isaia kai minga sawa Isaia. O le kupu ia o tenka ko baba ai ye mo le whenga kai o le olanga. Langa e sau foi Isaia ia. Ele foi mo fia foi le kure ale ngu le menga sawa Isaia. Kako vai e fai upumbo mo ai kako kele yo o kako maka Poma i watu ua foi le tama fafine a siona e peio se fale le apitanga i le tōwine e peio se fale i le mea ua tō ai kukama e peio se ai ua wangaia a wā e whāto tō ina e i owa o au inai to ai titi lawa ia i tātou po ua avea i tātou e peio so koma ma ua tusa i tātou makomolo. Fai pūleo so tō mai, whālongolongo maia i rea whionga i owa. Le nuu o ko moloe ia wai maia o tō taringa i le tūra whono ai owa. Olo whapea mai i owa, sia ea lea o ngā ia te awa o tō tauranga e tele. Ua o whiu i tauranga mu e whai i māmo e poa, ma le ngao o manu pepeti. O te re fia lava i toto povi poa tānoa matama i māmoe a toa ma o ti poa. O i le ngakala ngoa ia i le atua ia Isaia, ma whape aku, ka uaku ia Israelu, e ngake le koe ka liang i kauranga e koe amaiang i manu. Kau le fōi ngu o Israelu le saka kova ai au amai e mose, o kaulanga ai e osi e ngu le atua ia Israelu i le atua, o le lako whasi o mangu, ma whaki e ki e lunga whakawhai kaulanga, ia mawala au i le atua, e a winga mai le awhinga ia whaamumu ai kaulanga ia ma waku inga ia, a kuku le awhi, o ngā susungu leo le manu, o ngā luaku leo le mangongi ma whaafofonga ia i le atua, o kaulanga e sa whai e Israelu i le atua. A leo makwai pola i mangingo mai le atua ia Isaia. Whai aku ia Israelu, o ke le koe manga o i koe ngā kaulanga ngā. Le haka whai ngā rainga fili le atua le porfeka leo Isaia. O Isaia o langa ngā ruenga po langa visen ngā au mai e le atua. O le sau ngā ke pola inga. Le whangau mai o le Mesia, ma le mālo le Mesia. Aleluia. O le ngaruenga ngā Isaia, le ngā au mai e le tua. E ese ngaruenga Hosea, e ese le ngaruenga Isaia. E le kukusa. O le ngaruenga Isaia, o le sauna te fola ina, le whangau mai o le Mesia, ma le fola ina mai o le mālo le Mesia. Amen. Le laka ko kala ngoa ia i le afiafi le ngai. Pa mai le laka ko kala ngoa fai mua. A fai e uma le kaimi a ele uma tatu matavu. E wha wau fai lewa yasu. Le ngor ke le i or ta ua o le fe au le amai ia Isaia. Le fe au le malo. Le malo ai. Le malo le Mesia. Pa mai la i o le fai upa e se fulma kasi o lo whape mai i wa o tō tauranga e tele wa o whiu i tauranga mu e whai i mā moe wai mere o whai le ko me whai upa sumai rua a o tō mai i loa o tō i luma i o luma o ai ea na te whai
na te whai atu lea mea ia ke o tau e sori ai o lotoa aua nei toe au mai taulanga e lea o ngā o mea manongi e mū e ino sia le e au o le maasinga whakoawa aia ma le sāpaki ma le tara inga o whaalaputuputonga o te re mawhaia lava o le angasara lava lea o le whaaputuputonga lava. E pēa whaoringa mai ei I le mea, pēa kako kilo iei, pēa whaoringa mai o le kau mai ma le koe pia o le kua le sāpaki. Pēa kako kilo iei le au le o kau mai e le atua I a Isaia, whame ua le koe pia I o ia, I kaulanga ia au mai. Ala maanga ia whai upo e sifuru ma le lima. Whamai, a o kou whaaloaloa mai o utou lima, e alo ese umata ia ke utou, e ui lava ina na utou whaatele ina te talo, o tere whaalongo ai lava, ua tumu o utou lima I le koko, oka se maa ngai o le whai upurea. A au ko mai, whaakele mai au kou kakaro kere fi whaalongo ai, asi si mai o kou lima o kere fi ama ai ai, mai upu ia le kua a o le ko akele lau ka ngaka whape ngare ke mingi. Amene. Ala mo whako ko akele o ka ngaka whape ngare ke mingi. Le kako ke wa ai ai ai. Le whakako ke ro uma, le ase so kako ke o sila fia ngai mea. Ka kere whape ka ke kusi lima pe ka ke whamasingo, ka le e roa us whamasingo, e so I fuare tua ia whamasingo. A le mea re kupu ko kongo o leo kerisiano. E o whai ai karaka I whamai, aleluia, praise the Lord. O le whai ai maua I le mea. Le whamai le akua ia Isaia, whai akua ia Israel. Au mai e si mai o la korimo kere fia wa ai ai. A whakele mea la ko kakalo kele fia whaalongo ai. Ai sea, whamai o e whawhango rima. Ma whamama. Aleluia. Awal kele o kākou e pēa whakua sauro e kongo loku. Pe whakua whahali e ngāle le fia kewi siano. Ai alu le vai aso ka ai foi o ka milo foi o wange o so foi sipo o laku se sai. Vai a coi fo. Ta ka ko kilo fa ke visiano ma ka moni o le tua. Ai a o rola ia susa o kai. Pe on kamanga le pisa o lunga lo kongolo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ai ka rofa. Le fai a koe mkua mai ka le kua kere fia wa ai ai. Si a kurima le fia wa ai, wha kere a kua karo mai le kua le fia wha longo ai. Hallelujah. Kele ia. Ele wha pe e kasi pe rua. Wa kele a. Kamala ia le fai maanganga wha alablabi kukungo o lotu. Ai a me la ko ke loko ai fai me manga ai. Ai a saulo I luma o le atua. O pelo le angel. E ki afa mai kala Yesu. A o mai. Whaangu ku mamoe. A o loko pe o loko fe ai. Whea koe fo ka tata noa whakewi sano. Lango me le kala ngoa ye kuspaia. Le fo ufa a kala ngoa mai le Isaia le fiafini. Pe poe suma lima. Pa mai a o ko whaaloa mai o ko lima e alo ese o mata se vai le anga yo le mea fiu e vivi fiu mea tena fo me kala ka se o ka fiu anga pongo ka fiu ka kalo ka fiu e le fa fonga le tua yo lu fesio yourself kilo le lei mua o ya o e po le lei o nga ka penga lo wola fa ke visiano awai elisia nga ki ka penga pe me fa me kala kuspo ia o lo sa ili mai le nganga o le tua I le tapu atu I le nganga ma fa mau
Haleluia. Lela kako word kako kusi. Ale umar kako kusi ni. E fai aso le tua. Nanga ke le yor fe au umar ka ua. Male au ngā. Por kusi le laka kakalangoa. Pamai le Pamai fai mua. Isaia e lua, arona fai mua, lua, markonu. Pamai fai mua, o le mea na wa aia Isaia le atari o a mota ia yuta ma Yerusalema. O le mea na wa aia Isaia le atari o a mota ia yuta ma Yerusalema. Ai whamai le urukala, o le walo anga i le MALO le Mesia, the mountain of the law, the mountain of the law. O le walo anga o le MALO o le Mesia. Le la ka kilo i le whai mua. Whamai o le mea ngā wa aia i Isaia. Longa winga o le mea ngā wa aia i Isaia. E leo se mea ngā whaali mai e se kiwi, po se mea ngā kau mai e se kangaka. Po se mea ngā whaalonga ia i Isaia o kalangoa mai se le ki o. Po le ala pa se si mea. A le whamai kara kuspa ia le fiafi nei, o le mea na wa aia i Isaia le atali o a mota ia yuta ma Yerusalema. E makau kia i o le mea pēka ku whanongo mangingo a iai. Whamai o le mea na wa aia e Isaia le atali o a mota ia yuta ma Yerusalema. Whamai le whai upu longa lua. O aso e ngatai, e o ina whātu mawina ai, o le maunga o iai le whale o iova i tumutumu atu maunga. E wha maurungi na foi e sili i maunga. O na ngā solo ane ai lea o nu uma iai. E o mai foi nu e tele malatou whape mai. Whape ane, o mai ia, tātou hae ia i le maunga. O Iova, o le whale o le atua o Iakopo, e a o mai foi o ia ia te tātou i o nāla. O na tātou sāma wali ai lea i o nāla, a wā e aru atu le tūla whono ai siona, o le a whionga foi a Iova a Yerusalema. Amene. Inga ua sau Yesu, o le mea mua le a Yesu ina wa matananga misiona. Pa mai Yesu, ina sala mo ia a wa lata mai le MALO. O le a fōringa mai, nga sawa Yesu ina saunga le sawa, nga sawa Yesu ma au mai le MALO. Ina sala mo ia a wa lata mai le MALO. You repent, the kingdom of heaven is near. Ila kako keilo ai ba kako malamai. O le sawa Yesu le na sawa. Nga sawa Yesu ma mai le MALO. O ia fo ina ua. Ina ua valo. Ia le whanau mai o le Mesia. Saya ile kaua Israel o le Mesia le valo ia e fio mai. Saya ile lako kaua o le Mesia e sau sao mai le langi. Amen. Saya ile kaua Israel o le Mesia le valo ia mai. O le tupu o tangata Israel ma tangata Iutaia e a fio mai le langi. Korea kaimilia sapu leai ele MALO Roma ya Israel ele ngata ya Israel ai safa pe fona pu lea ele MALO Roma
le tele o malo le langi nao na po. Sa iaia le kaua Israel, o le tupu po le Mesia le valo ia mai, e sau mai le langi. Sa oli ma fia o la toloto, o le la sau le Mesia le valo ia mai, e sau na te la vea i la to. Peita iani, e ese le mena fai e le atua. E ese le me ta pena e le atua, ese le me ta pena e le tangata. Nega whamai le atua ia Isaia o toloto, e le o fina ngalo lea. E maulunga le langi, na i lole la langi, e maulunga atu o manatu, na i lo uto manatu. E sermen ka penga e le atua, e ui mai ai le Mesia, ma le malo le na valo ia. Sa iai le kaua Israel, o le Mesia le la sau, e sau sao a mai le langi. Ai wa ke Israel le whaalonga kunga, e ese me whanau mai e le tupu o tangata iutaia. E whanau mai whanau manu. O inga makua furi kua Israel, ke roa o markai mingi. Ke roa e peko i kikianga Israel, o le karikongu ia Yesu. A ole kua kele, e leo karikongu ia Yesu. Ma fua sia, langa le ese me na awala mai ai le whaalotanga. E le sau luma, ai sa sau lalo. E ese mena au mai e le atua, le tupu, ma le whaoratanga o kangaka uma, ngā ui mai lalo se awala maua lalo a, saua mai runga, alu i lalo. Ka lofa. Whaalongo loa i Israelu e ese mewa, ma whanau mai e lako Mesia ngā balo ia. Le koe fia ta ua loa, ma koe fia kau kakala le Mesia le ngā balo ia. A lewa sau i Isaia ka ko whalongo iai le whai upo e iwa alo whai upo e olo whamai, a wā ua whanau mai mo i tātou le tama, ua whaina mai whai mo i tātou le atari, e ilo na ua le malo, e ingo whai o ia o le sisi ese, o le whai pule, o le atua malosi, o le tama, o le whavavau, o le li, o le while mu. Ika ko vai le menga sawa Yesu, sawa Yesu ma mai le FEAU o le malo, sawa Yesu ma mai le malo. Ale whamal kara krus pa ia, whamai ia Isaia e lua, alo na whai mua, o le mea na ba, aia Isaia le atari o a mota ia Iuta ma Yerusalema. O la mea nga ba ia Isaia. Whamai whai upulonga lua, o aso e ngata ai, e o ina whaatu mauina i le maunga o iai le whale o iowa i tumu o atu maunga. Profesiri, o le ale whale, a le ale maunga le tala noa mai e kuspa iai. Le whamai Isaia, e waso e ngata ai, e o ina whaatu mauina i le maunga o iai le whale o iowa i tumu o atu maunga. Hallelujah. Whamai Yesu ina wā matalanga la unga le maunga, le Mateo e 5. Whamai Yesu ambu ia e roto maulalo, a wai o le malo. Ambu ia e roto mama, a wala ku ke iloa le kua. Ambu ia e anga malu, a wai whai mo la kou kofi o le mu. Hallelujah. O le mea lenga sau ai Yesu, e le sau Yesu i lunga, e sau Yesu i lalo. A whai lau whaalongolongo mai le pa ia, ma le mamalu o tātou mawhtanga e le whiawhinei, ka kowo ka koke a maka mai lalo. A e le leio ngai a maka mai, le ngaluenga le atua i lalo, e o mai lunga kumukumu, ua makua manuwi a nganga ma hola tangata. Hallelujah. E leo le kupe, e su e aile malo le tua. E leo le maa ngaio se fale, e su e aile malo le tua.
Ele malo ele ma kango fear ka vale e ke mau ele malo le tua. No. You repent, the kingdom of heaven is near. Salamo. Awa ele salamo e ke le mo fayo ngai alu le malo. Pamai e kukusa ya so e kasi makausanga e kele pe a faye ke salamo. Awa a faye e ke le salamo e ke le mo fayo ngai ba ai le malo. Ma Isaia o le mea na ba aia Isaia le atali o a mota ia Yuta ma Yerusalema o aso e ngatai e o ina whaatu mawina i le maunga o ia i le whale o iobo ai tumu a tu maunga la le whale ala le maunga le kalunga ma ia Isaia nga ba aia a pea isa la elu e kau le kupu man mesia le la fio mai. Ai e sau mamalu mai le langi. Ai whanonga kunga e ese le me so i fua mai ai le mesia. Hallelujah. Sau mai ai lunga halu i la lo. A e whaia ngaru e ngare atua le maulalo lo loko. A e whaia ngaru e ngare atua i lo alofa. A e whaia ngaru e ngare atua i lo whamaongi. O ke whaiaku ia ke oe. E ola e kupu ma le lei me uma. A whaia ke a maka o nga e sau mai lalo le wha. Le wha ke o i salo. Kako waya Yesu e li sau Yesu walu i lunga. Sawa Yesu a maka mai lalo. Ki ngā le whainga kā, ki ngā le makui, ki ngā le ki ngā. Ai sa ingu Yesu i ai aisa. Mangau Yesu i ngā ia whaea. Ape ngā umal mea o le whinga ngalo i ai le atua ia oe maa. Awai le isa o ngā e kako ke lo loku ai oki le loku ai sia kako ke le ola le upu le pua a mata mai lalo sawa Yesu mai kumukumbu mai le po ia mai mamalu inga wawe e se aku lo mamalu ai sawe pala pala fa kasi ba oi ma sa ingu ki nga lo mātou ta mai o i langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. E le o mase loku. E le o mai se sia mea. Ia o mai le malo. Malo ai, malo le tua. Le malo le renga sawa Yesu. Hallelujah. O ke kau kingo ia ke oe le a ingo le tua le fiafiringi. A e lei loa kai haru ke a maka mai laro. E oe se tangata au auna. A kai oe ongo anong whai upe koru sumal koru whamai. Sa ili mua le malo le atua malanga mio kongu. Whao popo mai lea o le manguia ma le kele o me uma. Sa ili mua le malo. Kere sa ilia mua le laulangi. Nang whamai Yesu. E wapi api le ala e alu le manguia. Ai wakele le ala e alu le malaia. A ingo le tua. Walau whamalosi ake oe pe a whai o e whaaponga ma le fiafi ngai. O ke mangao ya ke oe ka waku ya ke oe. Sa ili mua le malo le tua malanga mio komu. Nga whaau popo mai le tua le manguia ma le kele o mea. Hallelujah.
o le kele lau isi. Sa ili ale kupe. A saula Yesu o feku alu manga kupe lea o ngā. A ole sa ili o le malo. Mai whakalikari le kai mea whio mai ai. Ia viso. Oka. Anga ia. Mai o aso e ngata ai e o ina whātu mawina i le maunga o iai le whare o iowa i tumu a tu maunga. O aso e ngata ai, o aso a muri. O aso nge wakako wola ai, wale koe ingi aso. Le wakako uiai me ka o aso a muri po aso e ngata ai, le wakako wola ai. Aleluia. Alfesilia. Ale maunga. Ale fale le fa me Isaia nga va ai. O aso e ngata ai. Pa mai o aso e ngata ai e o ina whaatu mawina ai le maunga. O iai le fale o Iowa i kumu aku maunga. Aleluia. O mai a Israelu, e keni ngō mai e kupiko, o mai e ore ngu fora inga, ai o mai pi o le mongo Sinai, o le Sinai sea, nal menga pi o i le mongo Sinai, ai wale o sa o le ngu fora inga. Ai kilo iai, e le ia se ma mao le mea le sau me e kupiko ma le halu o mai ngu fora inga. Ai le ua koso e le kua ka kilo iai. Ina ua ko mumu le ngu. Whamai ua kangi mose e le kua, whamai le kua. Ua ko mumu maringu me ka le kua. La le mea ngai le urima. Whaloa loa le ruma le sami. Koso e le tua le vau. Ai sea, le se ave kofo mai iai. Ma se iwa ai po le ako i ngā ola, le ngā ola, i kangaka le mai kupiko. E whapenga uma le ola o ema le ola wa. E kai ne e ki ko mumu ai, ma e whai kio ai le au ngā le kua. E kai ne ke whai kio ai le loku, e whai so o mea. Alfe sili, a le au ngā o nganga i le tua. O le mea ngai whamasingo mua le langi o whamasingo ingo le kangaka ma nganga luenga. Aleluia. O le fuafua aku ang wala kako kayo. Alo ke faku ele umal kako makaupu ele kai anga umal kako makaupu. E kako e kala ngoa e fuori wa yaso lea. Aleluia. Nale mea nga o ai. Ngale o mai au le ngu. Faku le kua ya mo se faro loa koko le sami o lo le vau. Koso mai e ilo ele tua pase fuka usanga. O whakamiro milo e le tua i le maua. Ke roi, a whakamiro e le kua oi se me ke komungu e me le usikai e. E ke whiu ki kamiro no fia mau se mamu ia, ke le pupulai. E whakamiro e a oe le kua whakamiro milo e a oe le kua e o mea le oki, o e kamiro milo e ma fuai sea. E le whamaongi i le tua malanga ngaruenga. A whai ke fia wa ai le manguia ma le leio le tua. Ke re koe kau whai aku, ngā wa e sila fia. Ngā lue, au aunga. Dale me, e whai aku whai FEAU, e whai. Nangor whai au ngai ala mai ei le kua. O le au ngā le kua. O le mea ngai wha kongu mai le kua whai au me whai kako ki kao whai. Nanga le kupur wha kua pe ale hangi ngā luenga. Mai kala kuspai a le hangi ngā luenga e make. E kuku fua mai a.
E ale la au funga ku me bonga oia Isaia. Apenga umaka ka nga ke via fa nga benga ko kele o kolaka. Ngale o ko ngolo. Ai mu fe fa se me. Afisila, fa fera e mo wal manuia. O kali manue. Langa ale ai nga benga, fa me ka ku spa ia makke. Leise tiwe sa idi kere mo se manuia. Haleluya. Eu ka ko vai ai. Sawa mo se halu lungo maunga. Fa ku ai a maka nga faule faka fai kaulanga. Na afa le maunga a maka nga vai a ku inga. Kofi a ku inga le usale bi. Ma le usi kaulanga, le fai kaulanga. Pai o me umai nga fai aele yo o kumkumunga. O le ngula o le tua. O la konga mua I whaia whande o le tua I lungo maunga. Amen. E wha mai Isaia. E o ina whaatu mauina I le maunga. O ia I le whale o Iova I kumu atu maunga. Hallelujah. O le ala le maunga. O le ale whale le wha mai Isaia. Mai ona ngā solo ane a ilea o I lato iai ma lato whapea e. O mai ia, tātua wa ia, I le whale o le atua o Iakopo. E a o mai foi o ia ia te tātou e tusa ma o nala. O na luatua I lea o le tūla fono ai siona. O le awhionga foi a Iova, a Jerusalema. Amen. Alumalanga whakupu a Yesu. Kwa alu wale malanga whakupu a Yesu I Jerusalema. A konga Yesu le au so a maile a singi. A maile a singi e li whaonga inga e. A venga ma se mea. Se ki ai kupu. Sa o wha Yesu I kua le a singi. Kala ofu. Kala upama fola le wala. Ma le leo. O sana I le alo kāwika. Ai o le kaingi na whaasa kaulo a Yesu la kala. Whaasa taulo I a te ia. Au ka ngaka ai e renga lako o sana le alo kāwika. A renga leo ke kele o whaasa kaulo I a Yesu. Hallelujah. Kalo sia I le inka ka whapenga I kongo ka puaima. Amen. Nga inga o le atua, o le uka ola I me ka oaso e ngatai. Kolu se fulumar kolu kausanga ma maliwa Yesu. Ringis kausanga. Walaka ko fio mai Yesu. Ale nga lava ke ka penga mai saungi. Hallelujah. Mai ka vika e ke pae o mata I maua. E maua mai ei lo fiso soani. O lo fiso soani mai a Iova ia. O le na whaia le langi ma le naro langi. A toa ma mea uma o ia. Hallelujah. Lea I ngai o le atua. Rau whamaro si au ia te oi le afiafili nei. Le koe ingi kaini. O kaini e o lau ka penga. A whai o ka mawa ai le whangaua ai le kinga. A whai o kinga ai ka mawa ai le whangaua. Ma ngai ai o se ai ngai u lima whakasi lumo le tua. Ma ngai o se ai ngai whamau popo whakasi lumo le tua. Ku fia.
Te pese o sanga aleluia whakasi. Ale whaangoa i o se ainga e alu resi mari vaenga. Ai ngofo resi a. Whama Yesu e olo whakasi papingi e korua. Ave ko kasi a kul ko kasi. Lane waling kul ko kasi. Le kāpenga. Le sauni. Aula fautuanga ia te oele a inga o rea tua pe a whaiu e whafonga me le whiapini. Kāpenga. Sauni. Walaka koe fio mai o Yesu. Kapenga foi lo ainga. A foi fonga mai lo ainga kapenga. O te le la va o ai aku ya ke o ko peoro. Peoro mau o mala salo. Aku la salo alu ko ko apu amo e laku mau o alu le me piko sina ku nga bebela. La le o kang. Ko fa susu mai alu kam lima si fa susu ai lo kala ulau kale la va. Ka ke le la va ka va ai ko fa penga mai se soro ka ainga. Haleluya. O lau fa ma losi foi ngai lo ainga. Te lau langi ke le. A fa mai malaki. O ai e se tu. E ke aku e ko sao yo pe a fai e o mai. Kau kia ia. Lango ya so yo bo em kau kia. Haleluya. Ke loa wa e ku ka ko kai. Al ka ko maka upura. Ke me fa umar va ya so le. Mori atu le nganga whaaftai. E ka ko ainga. Ainga o whaatua tua. Meiseri tu tino ke riso. Malor wha marorosi. Malor ngā rulue. Malor au nei le tua. Ngā lue aka ngaka ia e sue longa pale marona no whaari. Malor wha marorosi. Whamarol ngā lue whaaftai atu foi au ngā rea tua. I so se whaita uranga e pia. Olo o whai o tau si ufofonga. Mala mepa e susulu atu ai o atu ai so se kurimango le laulangi la o tau whaasoa. Whaaftai whaamalosi. Whaaftai le ngā lulue. Olo i le atua e tau. Haleluya. Whaafetai atu foi i lau sunga. Le whaatonu o le TV. Whaafetai le hae o se tō wha. Ma se whautautanga i lau susunga i le whaafengainga. Wa maua i nei a wanoa wa mawhai ona whaasoa atu ai i le upu a le atua. Wa haua koe so se kurimangu. Ma so se pito le larolangi. Ia iai whaamanuianga a le atua i lau susunga ma le whalitua e meise. O le TV a Global o Kingdom. Whaamanuia foi le atua. Ia au tō sunga i whaafengainga. So se pata whaitauranga i pia. Aua nei mawai le whauunga le atua. Wale tau suina le ipu wai o le olo na fina ngalo. Ia maua ma ia manu malo ina ni nganga. A wale atua malona malo. Whaftai atu foi i ngai tua asi na sina. Le lato ngā ruenga whai pea. O le te talo. Tu i muri pupanga a waro whaiwa tama mahalo sa moa i so se ngā ruenga. Yo e wa manuia kiu te mga ruenga o no tō te talo. Ia pata apea tu e fo nea fiafi ia. O i lawa i la tō o mwhai ona maua maile nei pa soa nea fiafi. Ia ngā le leile atua. Ia ana whaamanuianga. Ia tō mai le langi. Whaamanuianga le atua i le.
ingo whātua ia e mese fōi, ia o rei tūtino ke riso. Au nea fiafi, ia mo mori atu rea nganga whaatai, au sunga re whaatonu mo re nei awanoa, ia te roa e tātu toe whaawauma whaauma tātu mata upu rewa yaso o na popu atu tātu teimi, ai whaafitai tele a mōlo uawanoa. Whamani ia tere rea tua, ia i lau whaafonga, ia e meise fōi, ia o lau whaangolongo mai nea piafi ia, o whare atua whapa, ia lau whaalongo, ina e mawhai o na uru whale na upu, i loto maanganga. Nea fiafi ia whamani ia tere rea tua, mātou whaafitai a oelo mātou o tua, wa umalenga ruenga le tangata, wa utuina atu le mana lilo lo nganga pa ia. Wa umala unga ruenga sa ututo ina le fatu, ai wa utu atu ia te oe te fatu su mai fatupu. Ola le nei fatu i se loto ma se nganga. Ina ia ola maliliu ma fatu mawina ia te oe marufina ngano. E umal nei mata upu, ai o te talo tama, e sanga whaatu mawina, le tupu o le whatu le nei, ina ia whamae ai le nawa yasu, ia iaile a nganga o lau fio tama. Mori atu ia nganga whaafitai le nea fiafi, whaamanuia ia i lato ma whaiona maua maile nei whaasala launga. Talo whaamanuia ia au aunga, mo lato whaletua i so se whata whai taulanga i pia. Whamia foi, nei o mātou mātua, mātutua o nofo whale maru laro ifo, whale ia ma talo ma taputapuai, ia o alo whaiwa tama Samoa. Ia e lato tiute mga ruengo tofia mga rurue ai. Talo si siri au whaamanianga i au na ia maiku mai whaletua, Meisel TV a klopo 𝚗𝗚𝗏𝗏, ia iai au whaamanianga ro mātou o tua whaafitai, e fia o loto maanganga e whaalongolongo, au whaapea na whaasoa ro whinangalo e ala atu le ea. Ia, talo more, nawa yaso fau pe a uria tuai so mātou wola mai lau fio. Toi whaauau ma toi whaataunuina ai. Ia, e whaatua toana o rau upolo mātou o tua. A mea fiafi, whaamanuia tēle a oero mātou tama, isi o mātou o tunu pelo Samoa. Le whangaroina fōiro nu o Israelu, mātou te talo ama mātou wala au ia te oe tama. E ua na whainga talo nuu i le telo teimi, ma le telo aso. Ai leanga whainga talo leanga o le nuu na e tau tō ai o lātou tama e whai mo lātou tofi o le nuu. Ai meise o le manuia, ala i whanua ma ele na e whua ia e manuia ai lo nuu. Talo la nea fiafilo mātou o tua, ia whapeo na lawe ina i 𝚟𝚒𝚍𝚎 ia awalofa o lau fio. E meise lawa tutolo o le nupa ia o Ierusalema, ia malutia i le mamalu o lau fio lo mātou o tua. Ia mātou talo, mātou wala au ia te oe nea fiafi, ia whaamanuia mai oe lo mātou o tua e toi teimi o toi. Ona o lou lawa suafa Yesu o mātou wole ma mātou wala au o tua i nei. Amene, amene, ma amene. Ia whamini tere le tua, ona o suafa Yesu. Amene, ma amene. Te tere lawa, lau sunga le whawhengainga mai. Ia, mona nea wanoa whaaulo, ia mo whaiona i tuina mai moa. Ia whamini tere le tua, i le weekend, ia, whamia foi le tua le sauni ma tāpena atu, ia wā le upu whauina le tua, ia, mo le aso sao le neiva yaso, ono Yesu, amene, ma amene, ia, wāsui fua.
Whatalo whatu I lau mai oanga Samoa ene nei tu lau le aso. Io paia whale tala le lei, io mamalu whale tunu u tainane o mamalu whale malo. A le nei wha manuianga he wha singo tonu lava I le nei whala poputonga po le nei company FEAU ua whatuina e tau o le Alia Tours. Ona ua iai le wha moe latou te tāpena ina tulanga uma mo wha moenga o tangata mai moa. Ma tangata fia whata whao de lalolangi atoa. Ai meise ai e fito I tonu la lato o nanga I le nuupa ia Ierusalema po Israelu. Vea nei ava no tā ua mo le tuaimo mo ngā lofa a unei, la audia le mali atoa, le uatea po la tai fosi, o le ministao whaatoanga ma whai ngā whaiva e mo moli atuai wha manuianga I la o tau tau mo whainga. O Ierusalema, po le nuupa ia o Israelu, o le nuu o le atua, mao I e tau nuu ma I ai tuli ingo le lalolangi I le tala whasolopito. Ma o te matua I o lango ina la o tau tau ma whainga. Ina ia manuia, ma maua I lato uma o eo la malanga siasi ma malanga mai moa I le nuupa ia. Wha matalanga uma ma mai moanga ese o lo tusia uma I le tusi pa ia. E wha mautu ina ai lo tātou taritonunga, ai maise lo tātou wha tua. I le tau langa ma le wha o la tanga na saunia e Yesu Keriso mo tātou. Le auto sila umai vaenga ese o le nupa ia Ierusalema. E pei ona o moli mawina ina ua o wa siasi fo iai I le tausanga. Ta si vaiva ma le tausanga luafe. Whamanu atu le tau mawhainga a I lato uma o e o la atau aveina, ma puleina, ma whaafoeina le Alia Tours, ina ia manuia la o tau tau mawhainga. Whamoe le atua, ma I o tau manatua, o lo o iai le whea ngainga Samoa, ma Ierusalema le nupa ia. Whea ngainga le atua o te whamanuia, ia I lato o e whamanuia I lo nu. Mai o te whaamalaia fo ia I lato o e whetu I lonu. Ierusalema I o I mata o le tua I le larolangi nei. O le nuu fola ina na fola le tua. Mai a apera amo se ia tau nuu le nuu o le tua. Ina ua malanga I lato na whaatau nuu ina le malanga I kanana. Ia manuia lo tau whaamoe Alia Tours. Ma ia lo fangia le tua ia whaatau nuu fuafanga uma. Wa utou tāpena ngaina I le nei au nanga tāua. Whamanuia le tua, soifua mai manuia.